لە قۆناخی دووەمی کۆڕنیشی زاخۆ کارەکان بەردەوامە و گۆڕستانێک کەوتۆتە بەر پڕۆژەکە، بەو هۆیەوە پاشماوە و ئێسک و پڕوسکی گۆڕەکان هاتوونەتە دەرەوە. غەریب مەجید، پەیامنێری رووداو وەردەگرم. غەریب ئەوکاتەت باش و ماندوو نەبی. لەسەر ئەو پرسە چی هەیە؟ چەند گۆڕ ئاوا لە کاتی کارکردن ئێسک و پڕوسکیان کەوتۆتە دەرەوە و بەرپرسانی ئەوێ پلانیان چییە بۆ ئەمە؟ بله محمد اما تا باش بتن وکی تا تسبیک اما جپی کری د قوناغ دویم یا کرنیش زاخو دا کو ام چین بشم بیجم بشا دوماهی کی یا قوناغ دویم یا کرنیش زاخو کل اویر اف جی اس دیم گورستان کا کونه یعنی بلکی جیو گورستان زیده 100 ساله یا بشا کا گوران یعنی درکتینه کو نا دیمن انجدا دیار یعنی هستین وانا درکتینه و پیشاون جی دیسان جی الالی دی جی کو چند گوره کنه کو او جی کی یعنی گلک آشکرای دیارن کسی کو یکم جار اف گوره دیتین و یعنی دست پێ وەکو ڤیدیۆ دتۆرن کۆمەڵاتی دا دی بەڵاف کرین ئەتخوازم کورتی گەلی باخم گوتوبێژێک کورت گەل بکەم پشت رازی بژم کە چل ئەوان گۆراژی کن ئەوان هەستین وان کەسین کو مریجی دێ چلێکن کاک عیسا تو یەکەم کەس بیە چ دەم بی تو هاتی ویری و تا چاوە دی؟ دهی تقریبا دورت ساعت 11 کی بی از پیاسه کی بوری مزاج مسی که از سرجار تیم ویرد بورم برینو که هم همید زانم ویری گور بین گورستان بی گورستان اگه کف زاخویه مدید کو هستیت سری و دستا و تلا و پیال وان درا یعنی لازم حکومت بری دست وی پروژه‌ای بکتن مثلا زیارت کتن بر لازم پلان هبن اوان هستیا ببن جایدی چونکی اوجی مروف بین اوجی هستیت مروفانن یعنی تو هستی ویری ببینی هستی سری یعنی اوه دیمنک هستیاره دیمنک یعنی چا بجن دیمنک وحشیگریه. دستش گلک سپاس. و بس فيلمات الرعب ده ما وصيدتي راستي. دستش گلک سپاس. عزیزی گلک سپاس. محمد درباره چاوانی و یانجی که رازوکرنا اوان گورا و جاردی و وگواستنا وانا ایک جا رکرامن کو تایبت هیا تایبت جی به مریشو لسنوری در سر بخویا زاخو رکراوا روناهی بنگه روناهی بنگه روناهی که حاجی اکرم سروک یوی بنگه گرمه ده حجی جاری دست پی که اف گوره تا تمنی تونا بو چند ودگرنو چند گورن حتی نو که بیتاتین دیتنه؟ زور سپاس بو خانه رودا و همی گاوا کل جهت کار تو سا خالد که خدان دست خوشی استافه رودا و کم زاخو اف گوره تنی پشتی هم ها دینا آگدار کرن گوت اف کرنشه مده قناغا دویده دست بکرد اف پروژه هنی وقتی دست بکری از شم بجم هنده گور درکتین تقریبا چنده نزدیکی چند گوران خودی وکی ام واقع حالا متبینن از شم بجم حتی بی سه گور کاوتی ده هین بلکه که نزیده ترجبت بس یا ما اوه کو ام وکو بنگه روناهی ششتن و بشارتن امریا و کاروبارن گورستان الاداره سر بخوی از خو بگیره هرش ناحیه رزگاری حتی ناحیه بیگووا ام خدمتکار وی ملت خود زانن. پشتی هم هادین آگهدار که هم هادین واقع چاف مدیتن و افستیت هم مدیتن پروژه خدان پروژه گوتی از پروژه راستینم حتی هین بوم مسحه که بکنو و گوره همیا راکن سیستم مداجد کار ما اوان گوره و هستی ام پیک و راد کن ام کنه ناف کفنه کی پاقش داو بریز و ام جارا کادی بن گورستان کادی ود شیرن قبره که بو درست کن چون که براستی یعنی وقتی دیمنه توصان ببینن دویا پیش وقت بو اما گدار کربن بس اوانا چد گوت گوت على اساس اف پروژه هنی بری او 100 سال اف گوره هل بری چه خلک پاش ما کی و اینا دی والا کریه بری اف گوره ته هندا بین يعني بو نمونه يعني حتى بنو که مثلا مالدکی كهربي جيل فيري و هجمره کو گورا جيل فيري دیارن هکم سحکنه و گوره ته بلنداهیا آخر سر گورا بینی بلکه 2 متر بوریه وقتش 2 متر بورد احتمال پروژه جی وقتی سر بگرده چه گور برینین. ولی پشتی تخمین نکردن کو او گور گورستانه. گود نه اود بیجن کو ما تخمین نکرد کو گور حتی ویره تا چکا بکندالک بی بله گورستانه ویره بله او تخمین نکرد گوتی على اساس اف گور کفنه بل دیو گود نوانا پشتی وقتی اف پیچهات خارو و حکومت اما یا اداره سر بخویا زاخو اکسهاد نسر خط و گوتی وان گورا لازمه بنگه روناهی که ششتون و بشارتن نمریا و کاروبار گورستانا خلوا گورا بکنه خدان مل بر اویل بردست ام دراک خدا حس کرد بدانه ایواری. Û em dê me agedariya projeyê jî kirî. Her demekê gorekî dî hate heldanê, nîşanek dî peyda bî, ekser dê peywendiyê me kin û ew grûpê me, ew tîme dê pêk ve êd va gora jî em dê rakin û xwe dest kemê bine goristana kadî û em. Ew goristanê bibînê kîj goristan e? Xwedê vega me li ber e em bidin bine goristana Zaxo ya nû ya Xirababkê li wêrê me cihê hey pêşwext jî ez şim bêjim goristana Zaxo ya kevin. Me 247 ziyaret me li wêrê jî rakirin, me birine her goristanê li me li nahiya Birahîm Xelîl rizgarî me li wêrê jî kir wextê cade fire bî me gor li wêrê rakirin û her wesa qeza Batîfa jî wextê cotsaîdê wê çêbî dîsa em hatine agehdarkirin ku em tîmek in ev ê bingehê ronahî yê şiştin û veşartina miriya û karûbarê goristana her cihekê em hes dikin em bi agehdariya xelkê xwe dikin em agehdariya kar û proja dikin. Projeyek bikevte cihekê, xaniyekê bikeve cihekê, zanit nîşan û rênmayê ziyareta li wêrê hene goristanê me agedar kir pêşwext em diçin bi rêz ve we gora rakin û em wêrê paqij kin û em dinyayê dine xelkê xwe wê şevê dûre peywendî bikirîn. Ev gorê te dê hemî rabin bi rêk û pêk em ê hemiya pêk vekine na kifinekê de û em ê veguhêzin bo cihekî dîtir ez niha xwedê û li demekî nêzîk jî ev zahîra Namînit û xelkê me jî bila dilniya bit ku em zanin yanî eve tiştekî ne gelek şirîn bî. Bes înşallah em dê paqij kin û em nahêlê înşallah. Hecî berî nûker sinûrî dore serbexwe ya Zaxo we çend gorege bi kurtî tu bû min bêjî çend gorê dî we veguhastin e bi taybetî ji projeyê dinê. Me li projeyê nî me sê gorê sê goristanê veguhastîn. Goristana Zaxo ya serê gundikî bêjinê, goristana Birahîm Xelîl û goristana Qeza Batî. Çend mirî bîn ji me re no? Yê goristana Birahîm Xelîl sih û du gor bîn. Yê Zaxo teqrîben 247 gor bîn û li Batîfa ji me siho ê gor gorîn li ber Cotsaîdê Batîfa vê nîva Batîfa de çit. Em hazir ji her cihekê goristanek lê bikevte ber projeyekê em pêşwext pêne agedar kirin û em ê gora rakin înşallah û em memnûnê Rûdaw in ku ev rûke kenalê Rûdaw hatî ev ev çavê xwe dîtî û em dinyayê dine xelkê xwe yê îdara serbixwe ya Zaxo em hemî gava Em xwe bi xwedanê gora dizanin, em xwe bi xwedanê miriya dizanin. Her demekê miriyek jî vê gavê me li 177 mizgeftê teyîn li îdara serbixwe ya Zaxo. Her mizgeftekê tîmeka mirîşiştinê me yê li wêrê heye. Ev tîma çi demê şevê cenazeyek bo me bête kîş mizgeftê ji bêgova heta rizgarî tîmên me amade ne navê wan ser derê mizgefta wê gavê ew ew însanê bê beramber jî em karekê bo Xwedê dikin û her wesa jî zor spas bo saxlemiya Zaxo em li gel wa gel me harîkar in ew kesê emrê Xwedê bikite li mal lazim e bibe saxlemiyê bo me belgeyekê bîne belê rast e ev kesê henê emrê Xwedê kirî çunke ew jî ji ber selametiya wê mirî ka jê saxo an miriye belkî ez çim bêjim agedarî bi rêka mayka we pêşwext Zaxo sê kes Wê digotî ev ê mirîn, wê tînayîne mizgeftê, belê ez spas bo Xwedê piştî me înayîne nexweşxanê. Ev dîr ya nêzîk, wextê dîr ya nêzîk e? Ne ne yê kîşka. Ev to dibêjî sê kes ku birî bîn. Par û pêrar hatine encam da. Şîngê were piştî ew her sê kes me îna xwarê, dîsa şim kenalê Rûdaw jîngê îna te xwarê, destxweşiyê li wa dikim. Ev rûke vê gavê gelek hişyarî Em va miriya em ê dişon û kifn dikin û berê bi goristanê bin. Xêr bên ser sera û ser çava bên. Yani renge giştî ez bêjim zanyariyên diriz gehiştin Mihemed. Ev e qonaxa duyê ya Kornîşiya beşa Dûmayê ke nêzîkî pira xaniye. Li vêrê ew hestiye yan jî ew gora hatine dîtinê. Biryara piştî nîvro evan gora veguhêzin bo goristaneke diya Zaxo. Xerîb zor spas bo zanyarîyakanit.